Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa billahi hauli wa i'tisami wa quwwati wa ma liya illa satruhu mutajallila. Fa ya Rabbi antallahu hasbi wa uddati, alaika i'timadi dhari'an mutawakkila, amma ba'du. Sadhâjâ para hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, santrè lakè', santrè binè', wabil khusus sadhâjâ jajaran pengurus, jajaran asatidz, serta sadhâjâ para panitia pelaksana acara è malem mangkèn. Alhamdulillah, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è malem mangkèn padâ apol-kompol è tempat molja, tempat pendidikan èlmona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padâ rajâ pangarep santrè lakè', santrè binè' sè ampon berpisah bân kalowargana, rela adina'aghi po'-compo'an bâng-sèbâng kaangghuy manetap neng ka'dinto tempat mandhâr padâ ngaollèya èlmo sè manfaat kabbhi. Mabhunga mabângghâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarta paghi' kèng-bingkèng saamponna kalowar dâri pondhuk, bisa turut serta andil berkontribusi nyebbhârraghi cahaya-cahayaèpon èlmona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan, para hadirin sadhâjâ, padâ asokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempadhân kaangghuy along-polong mangenang sejarahèpon makhluk palèng agung, kakasèna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèbât sala sèttong peristiwa sè palèng dahsyat, palèng agung, palèng molja è dâlem riwayat hidup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Peristiwa mukjizat agung ka'dinto, tiap taon, neng tiap majelis, madrasah, pondhuk pesantren, masjid, musholla, umat Islam padâ bergembira, menyemarakkan, meramaikan, abâdhi peringeddhân peristiwa agung ka'dinto kaangghuy litajdidi mahabbatina li Rasulillah, kaangghuy memperbaharui, maanyar polè, maloros polè, mateppa' polè kaèstowan kacintaan dhân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ajunanèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr-mandhâr padâ èakowa kabbhi sabâgâi ommaddhâ. Amin ya rabbal alamin. È malem mangkèn ka'dinto, karna hadirin hadirat sadhâjâ talabatil ilm, bânnè masyarakat umum, nèka orèng bân arè panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto tiap arè sibuk bân kètab kabbhi. Dhâddhi è malem mangkèn dhân kaulâ bânnè apangajiyân, tapè morogghâ, ghi? Laèn pangajiyân bân morok panèka, tarètan. Mon morok, fokus ka ponapa sè èbahas. Mon pangajiyân, karna bâdâ orèng umumma, kodhu sellingè bân jâ'-ghâjâ'ân. Kodhu bâdâ ghiyâgghâ. Dhâddhi malem mangkèn èkabâlâ dâri awal, kaulâ ta' aghiyâgghâ, ghi? Tinggal ta' jâ'-ghâjâ'ânna. Mon aghâjâ'â marèna acara, aghâjâ' bâng-sèbâng bhâi. Peristiwa Isra wal Mi'raj ka'dinto, para tarètan, para hadirin, bi' para ulama èbahas nèka ta' kamarèyan. Dhâri sanget lanjhângnga kisah Isra wal Mi'raj. Padahal masdar pengambilan riwayat cerita Isra wal Mi'raj ka'dinto coma duwâ'. Sèttong dhâri Al-Qur'an, neng Al-Qur'an ta' bânnya', ta' lanjhâng. Sabâgiyân bâdâ neng Suratil Isra, sabâgiyân tersebar neng pan-bârâmpan sorat-sorat sè laèn berupa penggalan-penggalan ayat. Sabâgiyân polè nyombher dhâri hadits Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ hadits èpon Kanjeng Nabi sè khusus acarèta Isra Mi'raj. Haditsun tawil. Kanjeng Nabi besok dhâri peristiwa Isra wal Mi'raj nèka langsung acarèta ka masyarakat. Ajellassaghi, "Sèngko' malemma èdâtengngè, atani Jibril. Engko' malemma èdâtengngè bi' Malaèkat Jibril." Kemudian sekian, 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 ècarèta'aghi. Kanjeng Nabi berusaha menyampaikan sedetail mungkin sampai tuntas peristiwa Isra Mi'raj. Nèka dhâbuna para ulama, jangankan dhân ghulâ bân panjhennengngan sè terro arèngkassa Isra Mi'raj. È dhâlem sèttong pangajiân, è dhâlem sèttong seminar, Kanjeng Nabi dhibi' nèka ketika ajellassaghi Isra wal Mi'raj, ghi' ta' marè, tarètan. Dhâri sanget lanjhângnga ta' cokop èsabâ' neng hadits sèttong. Ollè sanapa taon polè Kanjeng Nabi teringat polè, nyampayaghi polè. "Engko' è malem Isra rowa lambâ', lailata usriya bi ra'aitu kadza wa kadza," sebagai tambahan dhâri ponapa sè ampon èsampayaghi neng hadits sè lanjhâng. Ollè sanapa taon polè, peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto sampè' Kanjeng Nabi bâdâ neng Madinah. Sampè' Kanjeng Nabi ra'-para' sèdhâ'â, carètana ghi' ta' marè. Maka dhâbuna para ulama, arèngkes peristiwa Isra Mi'raj è dhâlem sèttong carèta nèka malarat. Mangkana mon umumma para ulama, khusus neng Timur Tengah, abâdâ'aghi kajian Isra Mi'raj ka'dinto yahtaj ila durus wa halaqat wa musalsalat. Butuh bânnya' episode, tarètan. Ta' cokop mon sakalèyan, ta' mon è Madhurâ èngghi. Pangajian Isra Mi'raj sakalèyan soro pamarè. Ta' cokop. Kodhu bâdâ sesi pertama, episode sèttong, lagghu' alanjutaghi, du malem alanjutaghi, tello malem alanjutaghi. Anapa ma' cè' lanjhângnga? Justru nèka mukjizat. Mon sakèng peristiwa pandâ' terjadi è dhâlem bâkto singkat, maso' ka akal. Ajaibbhâ, peristiwa ka'dinto andaikan èpamaso' ka dimensi bâktona alam dhunnya, ma' jhângghân sabulân, ma' jhângghân sataon, aèbuwân taon, bahkan saomorra alam dhunnya, andaikan Kanjeng Nabi melaksanakan peristiwa Isra wal Mi'raj, bâdâ ponapa nèka, binè'an? Ponapa? Bâdâ ponapa? Napa? Oh. Andaikan peristiwa Isra Mi'raj sè terjadi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto terjadi neng dimensi bâkto sebagaimana sè èjhâlânin bi' ghulâ bân sampèyan, detik, mennit, jam, arè, minggu, bulân, taon, mon ngangghuy bâkto enga' panèka jhâ' anona Kanjeng Nabi, maka jangankan coma samalem, saomor hidup alam dhunnya aèbuwân taon ta' cokop, tarètan. Mon ngangghuy okoran bâkto alam dhunnya. Karna Kanjeng Nabi ka'dinto parjhâlânan sè ditempuh nèka mencakup sakabbhiyânna alam semesta. Mangkana è dhâlem Isra Mi'raj, ajaib terjadi lailan. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an nyebbhuttaghi ngangghuy kalèma nakirah. "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan." Dhâbuna para ulama, yadullu 'alal qillah. Sakejjhâ' ka'dinto. Maha Suci Allah yang memperjalankan malam hambanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secuil dari malam. È dhâlem sabâgiyân hadis èsebbhuttaghi Kanjeng Nabi ketika palèman dhâri Isra Mi'raj, dâpa' dâ' tempat pasarènna, Kanjeng Nabi ka'dinto mangghi'in pasarènna Ranjang sè èkatèdungin otabâ tempat sè èsarènè sebelum berangkat, nèka ghi' bâdâ sisa hangatnya. Ghi' anga', tarètan, dhâri ceppet. Sebagian para ulama, Syekh Ali Jum'ah, nèka memperkirakan, menestimasikan jarak tempuh Isra wal Mi'raj nèka korang lebbi terjadi dâ' Kanjeng Nabi antara 15 sampai 20 menit. Sedangkan perjalanan, andaikan ngangghuy okoran bâkto alam dhunnya, Kanjeng Nabi manossa ka'dinto untuk berangkat ka langngè' nomer sèttong, nèka ta' cokop ngangghuy bâkto taonan. Mangkana mon bi' orèng ilmuwan mangkèn ngangghuy okoran kecepatan cahaya. Andaikan ngangghuy kaceppa'na ghulâ bân sampèyan, orèng entar ka langngè' korang lebbi bhuto sampè' 1000 sampè' 1500 taon. Langngè' ka langngè'en sanèka jhughân. Tiap langngè' ke tingkat berikutnya aèbuwân taon jhughân. Justru ajaibbhâ nèka singkat sè èalamè bi' Kanjeng Nabi. Anapa? Karna Kanjeng Nabi bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri'in keistimewaan neng malem Isra wal Mi'raj, èpakalowar dhâri genggaman dimensi bâkto sè terjadi ka makhluk è bhumè, saèngghâ bisa ngalamin peristiwa lanjhâng è dâlem bâkto sè singkat. Ka'dinto jhughân bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè sabâgiyân èparèngaghi ka para kakasèna neng alam dhunnya, para auliya, "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil," dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ulama neng tang ommat, rèng li-wali è tang ommat rèya, cep-nyècep korang konnè' padâ'â bân para nabbhi neng zaman Bani Israil." Mon lambâ' bâdâ Mosa, bâdâ Isa, neng tang ommat padâ bânnya', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Illa annahu la nabiyya ba'di." Kèng kacèk tadâ' nabbhi polè marèn sèngko'. Andaikan bâdâ nabbhi polè marèn Kanjeng Nabi, jhâ' anona para auliya ka'dissa' setara kabbhi, èangkat dhâddhi nabbhi kabbhi padâ bân Nabbhi Mosa, Nabbhi Isa. Mangkana bânnya' para auliya ngalamin hal kadhi ka'dinto. Sakalomit arbessan dhâri ponapa sè terjadi dâ' Kanjeng Nabi neng malem Isra wal Mi'raj. Bâdâ auliya ka'dinto ngalamin toyyuz zaman. Kalowar dhâri dimensi bâkto sè terjadi ka orèng umum. Ghulâ bân panjhennengngan padâ maca neng kètab sejarah, neng kètab manaqib, bânnya' para auliya ka'dinto hatam Qur'an è dâlem saarè samalem, nèka bâdâ sè hatam du kalè. Itu pun du kalè, ka'dinto coma neng soladdhâ malolo, laèn neng lowar soladdhâ. Mon èokor bi' bâkto ghulâ bân sampèyan ta' maso', tarètan. Dâ' remma sè èbâca. Apa sè èbâca èwel-sowel, nyon? Èlangkabbhi horobbhâ? Enten, nèka èbâca normal. Ma' bisa buwâ' bâktona bi' Ghustè Allah Ta'ala èberri'in barokah, kajembhârân bâkto, kalowar dhâri bâkto sè terjadi neng alam dhunnya. Allah Ta'ala Maha Kobâsa. Bâdâ tayyul makan. Tempat bi' Ghustè Allah Ta'ala èlèpet. Mangkana bânnya' kadhâddhiyân para auliya, para kakasèna Ghustè Allah menempuh jarak sè jhâun, mon ka orèng umum bhuto 2 jam, èlakonè samennit, 2 mennit. Kisah masyhur, Syaikhona Khalil ka'dinto mondhuk è Sidoarjo. Ketika èpondhuk kèyaèna andi' aghâbây terro pettès Madhurâ. Èpakon bi' kèyaèna, "Kholil, molè ghâllu ka Madhurâ, yâ, ngonè'èn pettès ghâbây dinna' korang 5 arè." Parjhâlânan ka Madhurâ PP, adhârâ' korang lebbi sampè' 5 arè dhâri Sidoarjo. Saarè 2 arè istirahat, abâli polè saarè 2 arè. Ternyata mantan korang acara korang saarè, Syaikhona Kholil ghi' ta' berangkat. Nèka can-carètana. Èparèksanè bi' rèng-bhârengnga, bâ'na ma' ta' dik mangkat, ta' nottot bâktona. Ternyata coma mokka' jendhelana pondhughâ. Arèya ta' Bhângkalan. Tempat bi' Ghustè Allah Ta'ala èlèpet. Ka'dinto contoh besarnya terjadi neng malem Al-Isra wal Mi'raj. Kanjeng Nabi Muhammad alèpet bâkto, alèpet zaman, alèpet tempat, sè kodhuna jhâu dhâddhi semma', sè kodhuna abit dhâddhi singkat, mandhâr padâ ollè barokana Kanjeng Nabi kabbhi. Amin. Allahumma. Manabi èrèngkes peristiwa Isra Mi'raj, karna ca'èpon para ulama, è dhâlem Isra wal Mi'raj, bhindhâr mon onèng kètab Ad-Dardir. Kètab Dardir nèka Kètab carètana Isra Mi'raj sè èrunut dâri awal. Ma'ruf ka'dinto neng dhuk-pondhuk bânnya', karyana sèttong ulama dâri Messer, Al-Imamud Dardir. Kètab Ad-Dardir saos, nèka ghi' ta' cokop, tarètan. Mon ajhâbârraghina Isra Mi'raj. Nèka Kanjeng Nabi sè ngoladhin, ra'a kam min masyahid wa ma'athir. Kanjeng Nabi ngoladhin bânnya' kadhâddhiyân ngalebbi'in sè bâdâ è dhâlem sabâgiyân tab-kètab ka'dinto. Ngoladhin kadhâddhiyân demi kadhâddhiyân demi kadhâddhiyân neng parjhâlânanna Kanjeng Nabi neng malem Isra Mi'raj ka'dinto. Mon èrèngkes, andaikan èrèngkessa peristiwa Isra Mi'raj, cokop sèttong ayaddhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto bisa dhâddhi kunci atabâ kode untuk ajellassaghi Isra wal Mi'raj. Ghustè Allah adhâbu, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Sènga' bâ'na dhibi'in kabbhi mon aghâbâyâ partolongan, jhâ' nyarè partolongan ka manossa, jhâ' nyarè partolongan kapadâ makhlukka. Mon aghâbâyâ partolongan, nyarè partolongan lèbât duwâ' hal. Ponapa sè duwâ' ka'dinto? Sabbhâr bân bhâjâng. Masalah napa'a saos, rintangan napa'a saos, karowedhân napa'a saos, koncèna bâdâ neng duwâ', sabbhâr bân bhâjâng. Sè ka'dimma duwâ' hal ka'dinto pembuka bân penutup peristiwa Al-Isra wal Mi'raj, mandhâr padâ bisa ngamallaghi kabbhi. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi Muhammad apa-napa ma' ollè Isra Mi'raj? Ma' ngaollè Isra Mi'raj, "Innama aradallah an yusalliya nabiyahu," dhâbuna para ulama, inti daripada Isra Mi'raj, Ghustè Allah kasokan ahibur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa ma' parlo èhibur? Polana Kanjeng Nabi ampon menunjukkan sabbhâr sè tadâ' bâtessa. Sabbhâr sè palèng tèngghi, sè palèng dâlem. Mangkana mon bâdâ orèng mangkèn ngoca', ketika èsalaè orèng laèn, èsakè'è bi' orèng laèn, dhi'-andhi' nodhi', Pa'. La pastè katemmon bân orèng nyala, pastè katemmon bân orèng aganggu. Kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Sabar ada batasnya." Nèka ta' ngajhi Isra. Bâdâ na'-kana' ngodâ. Napa? Lebur kalawan jennissa. Nah, ka ora kabbhi, cè' la lancèng bân paraban kabbhi. Padâ andi' niyat. Ternyata menjelang bhânta la padâ dâpa' ka kedua keluarga, sala sèttong, baik sè lakè' otabâ sè binè', memutuskan secara sepihak. Akhèrra sakè' atè ngamok. Alasanna napa ma' ngamok? Sabar ada batasnya. Padahal sabbhâr tadâ' bâtessa. Mon abhânta abhâktè ka Ghustè Allah, sabbhâr ka'dinto tadâ' bâtessa. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab," dhâbuna Ghustè Allah. Karna sabbhâr ka'dinto tadâ' bâtessa, sabbhâr menjadi satu-satunya ibadah sè pahalanya ka'dinto tanpa nominal. Tètaker bi' Ghustè Allah. Ghânjhârânna tadâ' bâtessa. Dilipatgandakan sampai tiada hentinya. Dârina lanjhâng, dârina jhâu parjhâlânan sabbhâr. Ka'dinto sè èbuktèyaghi bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika neng malem Isra wal Mi'raj. Ma' saka'dinto, neng akhèr-akhèr kehidupan Kanjeng Nabi neng Madinah, raji'èpon Kanjeng Nabi nèka pernah marèksanè bhindhârâ. Sayyidah Aisyah. Sèra Sayyidah Aisyah ka'dinto palèng ngodâna rajina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Aisyah, nèka Sayyidah Aisyah ketika èkabin bi' Kanjeng Nabi, maso' ka Madinah, abhâreng bân hijrah, nèka bisa èbâca bi' sampèyan neng kètab-kètab sejarah. Nèka Sayyidah Aisyah ghi' omor korang lebbi 9 taon, 10 taon, ala ikhtilafir riwayat, 11 taon, 8 taon, bahkan bâdâ sè adhâbu 6 taon ketika bi' Kanjeng Nabi èlamar. Dâri kana', Sayyidah Aisyah nèka ta' enga' ka peristiwa Mekkah. Ghi' kana' Sayyidah Aisyah. Sè bâdâ neng memorina Sayyidah Aisyah, kejadian-kejadian sè terjadi neng Madinah. Mangkana Siti Aisyah pernah marèksanè ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, "Hal marra 'alaika yaumun asyaddu min Uhud?" Pernah èngghi Kanjeng Nabi bâdâ kadhâddhiyân sè lebbi paè' bân kadhâddhiyân Uhud? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bâdâ, Aisyah." Padahal Uhud nèka mon èncana orèng Madinah, hari sè palèng kellam è dhâlem sejarahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ètompo bi' ra'yat dhibi' sè dhâri Mekkah, èperrangè, 70 sahabaddhâ Kanjeng Nabi sèdhâ, Kanjeng Nabi penno luka, kusirat rubaiyatuh, bâbâjâna potong Kanjeng Nabi kennèng peddhâng. Pelipissa Kanjeng Nabi èmaso'è bessè, baju perang korang lebbi sampè' 2 senti nancep ka dhâlem. Mandi darah, pingsan berkali-kali. Sahabat berteriak, "Qutila Rasulullah, sèdhâ Kanjeng Nabi." Banyak kisah-kisah dramatis sè terjadi neng Perang Uhud ka'dinto. Raji' kutub siyar. Bisa èolatè bi' panjhennengngan. Dahsyat kadhâddhiyân Uhud ka'dinto. Tong-sèttongnga perrang sè secara zahirra umat Islam kalah. Èpames-mes bi' orèng kafir, orèng Islam. Èpalobâr. Sèdhâ kabbhi sahabat. Mangkana dhâbuna Sayyidah Aisyah, "Bâdâ sè lebbi sara bân arè Uhud?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bâdâ, Aisyah. Ketika engko' molè kalowar dhâri Mekkah, kaangghuy ada'wa ka Taif, bi' orèng Taif sèngko' ègrujuk bân bâto. Padahal Kanjeng Nabi ka orèng Taif ta' matabâr kecuali kabhâghusân. Èparèksanè bi' orèng Taif, "Man anta wa ma ma'ak?" "Muhammad, rèng, sapa kakè? Anu apa dâ' enna'?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ana Muhammad Rasulullah. Sèngko' Muhammad utusanna Allah Ta'ala. Ji'tu ilaikum. Sèngko' dâteng ka kakè kabbhi ka masyarakat Taif, tang tojjhuwân ngajhâk an tuhqanad dima. Sènga' engko' ngajhâghâ mayu ta' ollè bâdâ pertumpahan darah. Ta' ollè bâdâ kar-tokar, ta' ollè bâdâ perrang. Ajhâghân saè. Wa an tu'azzamal hurumat. Harga diri harus saling dijaga, dihargai. Wa tu'ammanat turuq," dhâbuna Kanjeng Nabi. Dâ' remma carana lorong, aggang, pemukiman, daerah-daerah harus aman. Ta' ollè bâdâ rampok, ta' ollè bâdâ bigal, ta' ollè bâdâ orèng aganggu orèng laèn. Nèka sè èajhârraghi Kanjeng Nabi. Baru sè terakhir Kanjeng Nabi ngajhâk, "Wa an yu'badallah wahdah." Engko' ngajhâk mayu nyembhâ ka Ghustè Allah sèttong, ta' ollè apangèran kalaènna Allah. Bi' orèng Taif èjâwâb, "Irji' anta lasna bihaja ilaika wa ila dinik." Muhammad, bâ'na molè bhâi dhâri dinna'. Rèng Taif ta' bhuto ka aghâmana, ta' bhuto ka kakè. Kakè ondur dhuli. Andaikan coma èusir, tapi ternyata Kanjeng Nabi keluar dari Taif, orèng Taif dengan liciknya, dengan kejamnya, ternyata mempersiapkan orèng neng luar kota Taif, neng pintu keluar kota Taif, sè negghu' bâto. Bânnya' na'-kana' kènè', orèng ghilâ, èpapolong kabbhi, èpanegghu' bâto. Marèn mon bâdâ orèng lèbât nyaman Muhammad ancan karoyok. Kanjeng Nabi lèbât ternyata èkaroyok bân bâto sè korang lebbi tong-sèttongnga padâ bân keppalan tanang. Banjir dârâ. Hatta ballad damu aqibaih, sampè' dârâ dâri sèranna nyapcap dâpa' ka tongka'an dârâ. Dârina penno dengan darah. Dhâbuna Sayyidina Zaid, Sayyidina Zaid sè abhârengngè bâkto kadhâddhiyân ka'dinto. Sèngko' nangkès tiyap Kanjeng Nabi èancan bân bâto, usaha sebisa mungkin. Tapè bânnya' bâto sè ta' bisa èhalau bi' sèngko'. Engko' coma bisa menghalau sebagian. Nèka dhâbuna para ulama, Sayyidina Zaid sè mencoba menghalau dengan punggungnya, nèka èpangghi neng punggungnga aktsar min tsamanina juruh, lebbi dâri 80 sayatan bâto sè melukai punggungnga Sayyidina Zaid. Buru Kanjeng Nabi, èkaroyok bân bâto. Dhâbuna Kanjeng Nabi ka Siti Aisyah, "Engko' antara sadar bân ta' sadar, Aisyah." Sampè' tiba-tiba Kanjeng Nabi bâdâ neng bâbâna sèttong ka'-bhungka'an. Kanjeng Nabi penno dengan dârâ. Kanjeng Nabi diam dengan kesendirian è bâkto malem sampè' langngè' ta' tarèma kabbhi, Pak. Malaèkat agriyughân dâri langngè', kakasèna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èyèna è bhumè. Mangkana dhâbuna para ulama, mon bâdâ sè ollè ujiyân, bâdâ ollè hal ta' nyaman, kènga'è, ma' polè ghulâ bân sampèyan. Nabbhina Ghustè Allah Ta'ala, kakasèna palèng ècintaè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' èberri'in kaodi'ân sè palèng nyaman. Anapa? "In dalla ala syai'in fa innahu yadullu ala hawanid dunya. Nèka buktè bahwa dhunnya nèka parembhâghân èna, Pa'. Bânnè patoghân, bânnè barometer okoran, bânnè sè palèng soghi, sè palèng molja. Bânnè sè palèng terhormat, sè palèng molja. Karna parembhâghân è dhunnya ka'dinto parembhâghân èna. "Lau tazinu indallahi janaha ba'udatin lama saqa kafiran walau syarbata ma'in." Andai bâdâ nilaiya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' osa râ'-berrâ'. Nilaiya alam dhunnya ka'dinto, essèna duniawi ka'dinto di sisi Allah punya nilai seberat helai sayap nyamuk. Saberrâ' bâng-bângnga rengngè', kènè'. "Lama saqa kafiran walau syarbata ma'in." Jhâ' anona orèng kafir ta' mèlo makè saèng cap-cap. Tapè berhubung dhunnya tadâ' nilaiya, "Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, tsummal amsal, tsummal amsal." Manusia sè bi' Ghustè Allah Ta'ala èparèngè ujian palèng berrâ', para nabbhi. Kemudian para auliya sampè' ka bâbâ, sampè' ka bâbâ. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka mèlo ujian level palèng rendah. Level minimal, tarètan. Mon la ka level minimal, la KO, dâ' remma mon èbèrri'in ujian sè maksimal. Ghulâ bân sampèyan nèka ibaratkan apa? Ibaratkan mè gacowan level sèttong, Lè'. Dâ' rassana. Nabbhi nèka èparèngè jhâ' sakèng mè gacowan level lèma' maksimal, gitu. Ghulâ bân sampèyan karo èbèrri' level sèttong la ngellu. Aghâbây status, rowet, stres, depresi, kabbhi bâdâ. Lebbi jhâman mangkèn, ta' onèng, jhâreng nèka bânnya' kèya sè è dhisa panèka. Bâdâ mon orèng kottha mangkèn orèng modern, bâdâ sè èkoca' mental health. Tako' bânnya' sè ta' ngartè, bânnya' sè ngartè. Kesehatan mental. Rowet sakonè' entar ka psikolog. Nèka jhâman mangkèn. Anapa? Mental la ghulâ bân sampèyan mental kerupuk kabbhi. Nèka karowadhân sakonè'. Nèka ta' onèng mon santrè. Mon è lowar pondhuk pesantren, mon è santrè mandhâr terrosa tadâ'. Neng pendidikan-pendidikan umum mangkèn, coma ujian, stres, bânnya' sè bunuh diri, tarètan. Mau menghadapi skripsi, dârin rowet dâlâ aghântong. Èpotossaghi cowo'en. Bâdâ. Bâdâ sè aghântong abunuh diri, Pa'. Bâdâ rèng lakè'. Nèka terjadi neng jhâman ghulâ bân sampèyan. Bâdâ orèng lakè' maso' berita, dhâddhi headline neng berita. Napa sè terjadi? Terro abuktèyaghin ka binèna jhâ' abâ'na satèya. Bi' binèna ètudu selingkuh malolo, akhèrra entar ka dokter, akebiri sendiri. Èkebiri, Pa'. Abuktèyaghin ka binèna engko' ta' kèra selingkuh. Ghellâ' non, èketthok, tarètan. Napa sè terjadi? Bânnè sè binè' parcajâ, sè binè' alakè polè. Anapa ma' terjadi kadhi ka'dinto ommat panèka? Polana mentalla mental kerupuk. Ta' kowat kabhântingan odi' ka'dinto, maka santrè. Mangkèn jhâ' la asorak bhâi, ghulâ ngabâlâ ghellâ', ghulâ ta' aghâjâ'â. Santrè sè bhânarè kennal bân Al-Qur'an, kennal bân hadis, mental kodhu tahan bhânting. Mon bi' kèyaèna èdhukanè, jhâ' pas buru dhi pondhuk bhindhârâ. Karo polana èpoppo bi' kèyaèna, mamadul ka embu'en. Mamadul ka eppa'en. Bâdâ ghi? Kèng ta' odi' è jhâman sè lambâ'ân bhindhârâ enga' panèka. Mon sè jhâman lambâ' mamadul ka eppa'en bi' eppa'en ètambâi. Jhâman mangkèn jhâ' terros ka rèng seppona, wali moriddhâ, bânnya' sè mental kerupuk kèya. Matoro' mon kamatoro'an ka pondhuk kèng ta' siap, ana'na ngaollè ujian è pondhuk. Orèng santrè nèka bhindhârâ, nèka sa'ir ilallah. Nèka èstona santrè panèka. Panempuh jalur sè terro dâpa'a ka Ghustè Allah Ta'ala. Lèbât ponapa? Lèbât ghuruna. Lèbât kèyaèna. Sedangkan orèng aparjhâlânan pastè ngalamè situasi, keadaan. Sampèyan mangkèn entar ka Sorbhâjâ, aparjhâlânan. Ketika dâpa' parjhâlânan è Sampang, andi' keadaan sampèyan. Entah keadaan nyaman, keadaan ta' nyaman. Sanèka jhughân orèng panempuh Ridhona Ghustè Allah, orèng berangkat ka jhâlânna Ghustè Allah, mondhuk. Nèka ngadhebbhin duwâ' kaadaan, halatayil qabdi wal bast. Ngadhebbhin kaadaan lapang, ngadhebbhin kaadaan pellik, mencekam. Dâremma, kadhâng bi' kèyaèna èosar, èalem. Tapè kadhâng bi' kèyaèna èpopo, èdukanè. Mon ka para auliya lambâ', para salaf, halatul qabdi akhaffu alaina. Justru ketika pellik, ketika banyak ujian, jârèya sè nyaman, dhuli dâpa' ka Pangèran. Sè berrâ' nèka dhâbuna para auliya, ketika bi' Ghustè Allah èuji kalabân al-bast, kalapangan. Dâremma èuji bân kalapangan? Bi' kèyaèna ta' toman èdukanè. Bi' kèyaèna èalem malolo. Nèka sè berrâ' ujina, tarètan. Mon ta' kowat dâdâna, sombong. Mon ta' kowat atèna, langka ka kèyaèna. Dhâddhi santrè nèka tèbâ lambâ' pendidikan sè lowar biyasa, bhidhâ bân pendidikan-pendidikan sè bâdâ neng alam lowar. Pendidikan pondhuk-pondhuk nga' panèka tèbâ lambâ'. Nèka sè èajhârin bânnè coma kètab, Lè'. Bânnè coma Qur'an bhindhârâ, tapè mentalla sampèyan èghemblèng. Dâ' remma carana sè dhâddhiyâ manossa tahan banting, sehingga dhâggi' dhâddhi kapala kaluwarga kè'-lakè', nè'-binè' dhâddhi ibu rumah tangga, ngadhebbhin ujian paè' manès odi' ta' takerjhât. Engko' lambâ' marè sossa è pondhuk. Engko' marè lesso è pondhuk, ta' ngadhâdhâk, ta' kagèt, tarètan. Mangkana èghâbây ca'-oca'an, orèng sè tahan ketika bâdâ badai, ta' kèra takerjhât ketika rèsè', Pa'. Nèka sampèyan mangkèn èberri'in badai neng pondhuk. Ujian bertubi-tubi, rowet, ta' pernah ta' andi' pèssè, apèsa bân kaluwarga, orèng laèn mangkèn PHP-an, sampèyan bâdâ è pondhuk, bâdâ sè ngèco' mon ka anu. Pagghun neggu' HP makè pondhuk, makè dhi robân paddhâng nèka. Sè malanggar, sè ampon ngèrrebbhân pangecasan nèka bâdâ robâna. È binè'an bâdâ. Ujian panèka bhindhârâ. Nèka bâjâ mangkèn. Rèng-orèng è lowar, usiana sampèyan nèka, usia 17, 18, 20 taon. Mon sampèyan napa sè èlakonè ka'anjâ? Tèdung è sangghâr. Kadhâng katemmo bân ghâlâta bân rengngè', ta' ènggi? Ènggi. Bâun kamarra, puh. Molaè dhuk-pondhuk nèka. La parsèk sampèyan pagghun katemmo bân bhâreng sè ta' mandi, nyaman pondhuk. Ghi. Jhidhing. Wuh, ruwet neng pondhuk nèka, Pak. Nèka sajân pondhuk binè'. Èman-kaman. Wuh, ruwet. Orèng è lowar, Lè', bhindhârâ lakè' binè' neng usiana sampèyan mangkèn ngalamè nga' nèka. Bhunten, bâjâ mangkèn, kol 9, cèng-ghuncèng bân pacarra. Teppa'an ngafe, ana pernah. Ka kafe, messen cappuccino mangkèn. Sampèyan èuji. Di usia keemasan panjhennengngan, teppa'an masa neng-sennengngan, masa berpesta bân duniawi, justru panjhennengngan sabâ' è pondhuk pesantren ditempa mentalla. Orèng sè bâdâ è lowar, na'-kana' dâ'-ngodâ senneng-sennengngan mangkèn, dhâggi' neng usia towana berrâ' ngadhebbhi odi'. Karo masalah cècèlan, bâdâ sè abunuh diri, sè lakè' nitèp sorat ka sè binè'. "Saporana, Lè', engko' bânnè kèng ta' cinta," alonca' di Suramadu. Bâdâ. Tapè santrè, santrè nèka diajarkan molaè ghi' dâri pondhuk disiplin. Mangkana è dâlem Al-Isra wal Mi'raj, bâdâ kadhâddhiyân unik, bhindhârâ. Napa sè terjadi? Sampèyan ghulâ ta' acarèta nya'-bânnya' carètana Isra Mi'raj, panjhennengngan la onèng kabbhi, bâdâ è kètabbhâ. Kanjeng Nabi ketika ongghâ ka langngè', abhâreng sapa, bhindhârâ? Sapa sè ngater? Sè ètompa' burok, sè ngater sapa? Polè. Malaèkat Jibril malolo. Malaèkat Jibril bân Mikail. Jibril bân Mikail ka'dinto sayyidal malaikah, pamimpinna para malaèkat. Malaèkat saèssèna langngè', molaè kapèng sèttong sampè' kapèng pètto', bâdâ è bâbâna Jibril bân Mikail. Ketika malem Isra Mi'raj, Jibril bân Mikail dhâddhi yang-dayang è kanan kirina makhluk palèng molja. Dhâri moljana makhluk sè èater ka'dinto, jhâ' bhândhing bân malaèkat, sampè' bân Ka'bah ghi' molja'an Kanjeng Nabi. Sampè' bân Arasy ghi' molja'an Kanjeng Nabi. Dhâri tèngghina pangkaddhâ. Tapè ketika dâpa' dâ' bâng-labâng langngè', napa sè terjadi? Malaèkat Jibril nabu nokthok bhindhârâ. Nokthok ka bâng-labâng langngè'. Ètanya'aghi bi' pajâgâna labâng langngè', "Sapa pajâgâna labâng langngè'?" Ibaratkan malaèkat, malaèkat bâ-bâbâ nèka, Pa'. Jhâ' sakèng santrè, santrè sè atugas sapowan ka'dissa'. Bânnè tad-ustadda nèka. Sè tad-ustadda katowa pondhughâ malaèkat Jibril jhâ' kala apa-napa. Nèka karo pajâgâna labâng, haris bab min abwabis sama, karo pajâgâna labâng. Tapè napa sè ètanya'aghi bi' pajâgâna labâng è langngè'? "Man ant?" Sapa kakè? Jibril, Pa', ètanya'aghi sapa kakè. Jibril nèka kopalan malaèkat, jenderal bintang empa' sakèng TNI. Sedangkan malaèkat sè ajâgâ bâng-labâng, nèka malaèkat sè ajâgâ bâng-labâng nèka ibaratkan jhâ' sakèng ka manossa, nèka bânnè merendahkan, kèng mapara' ka paham sampèyan. Jhâ' sakèng manossa, jhâ' sakèng tentara, kopral nèka. Ajâgâ neng kecamatan. Atanya, "Man anta?" Èjâwâb bi' malaèkat Jibril, "Jibril." Pola pas makonno, èyator rèn, "Bhunten." Enca'na malaèkat sè ajâgâ labâng, "Wa man ma'ak?" Sapa sè abhâreng kakè? "Muhammad." Ghân nyebbhut nyamana Muhammad, sèra sè ta' kennal? Arasy, sowarghâ bân naraka èssèna kennal kabbhi ka Muhammad. Tapè pajâgâna bâng-labâng langngè' ajâwâb ghi'in polè. Èpako ajâwâbbhâ, "Awa qad ursila ilaih?" Ollè undangan la nèya dâpa' dâna'. Nèka bânnè langka, tarètan. Dhâbuna para ulama, kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj mapaddhâng ka ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bahwa Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto menginginkan, mengajarkan ketertiban ta' pandang bulu, Pa'. Adâ' ta' kennal pangkat, nèka atoran dâri Allah Ta'ala. Mon dâpa' ka bâng-labâng langngè', kodhu absen ghâllu, ngabâlâ sapa sè maso'a. Makè la Jibril, makè la Jibril. Pajâgâna, è bâbâna Jibril jhâu pangkaddhâ, tapè pagghun menegakkan aturan. Mangkana, è pondhuk, atabâ sampèyan dhâggi' kalowar dâri pondhuk, andi' yayasan, andi' pendidikan, atabâ sampèyan dhâddhi pamangku jabatan, kalowar dâri pondhuk dhâddhi kalèbun, kodhu taat aturan, ta' pandang bulu. Makè katowa pondhuk, makè katowa pondhuk, mon bâdâ aturan jhâ' langgar, bhender. Bhender. Kadhâng aturan pondhuk nèka hanya berlaku ka santrè anyar. Mon santrè sè la ollè 8 taon, adhu, jhâ' la 8 taon, ta' la manca'na engko' jhâ' nya'-tanya'an kakè. Ka santrè sè anyar. Isra Mi'raj ngajhârin ka ghulâ bân panjhennengngan aturan tubbaq 'alal jami'. Semuanya harus taat ka aturan. Nèka èajhârin neng Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi nèka malaèkat nyèyom kabbhi, Pa', ka Kanjeng Nabi nèka. Ngambâ' kabbhi. Tapè ketika Isra Mi'raj, ghi' ètanya'aghi bi' pajâgâna bâng-labâng langngè'. Ollè undangan la, iyâ. La tao ka'dinto jhâ' Kanjeng Nabi èondang bi' Ghustè Allah Ta'ala. La onèng malaèkat ka'dinto. Tapè aturan kodhu tetap dijalankan. Nèka ajhârân dâri Isra, al-indibat, taat aturan. Dhâddhi santrè kalowar dâri pondhuk dhâggi', kodhu dhâddhi orèng sè taat aturan. Bânnè polana dhâddhi tokoh neng dhisana dhâggi'. Pola dhâggi' dhâddhi tokoh è dhisana, pas ta' taat aturan, pas serrep karebbhâ dhibi'. Sapa jhâ' karo orèng dinna', engko' rè dinna' palèng towa. Engko' sè dinna' sè èkabhuto bi' masyarakat. Masyarakat mon tadâ' sèngko', sapa dinna' sè nanganna? Engko' mon bâdâ onjhângan, bâdâ ghâbây, engko' sè nongwaèn dinna'. Kodhu taat aturan, sèra'a bhâi. Nèka palajhârân èajhârraghi bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem Al-Isra wal Mi'raj. Mandhâr padâ ollè barokah kabbhi. Amin. Allahumma. È peristiwa Isra Mi'raj jhughân bâdâ sèttong palajhârân kowadhâ iman. Ghulâ bân panjhennengngan pong-pong ghi' è pondhuk. Kèngaè bhindhârâ. Mon la è pondhuk, la lebur malanggar. Mon la èpondhuk la nakal, jhâ' ngarep dhâggi' pas dhâddhi orèng istiqomah. Nèka tora dimangkèn, sè cakang berjamaah è pondhuk, molèna jung-bhâjhengngan bân tahajjuddhâ. Kèng mon la berjamaah ta' nora' è pondhuk, bahkan ta' nyapo' bhâjheng, jhâ' ngarep dhâggi' dhâddhi orèng mapan. Jhâ' rosak ka budina, Pa'. Dhâddhi panjhennengngan bâdâ neng pondhuk mangkèn kodhu ajhâr makowat iman. Latihan neng pondhuk sopajâ bilâ ketika dâpa' dhâggi' bâjâna malaèkat maot manggil sampèyan, sampèyan è dhâlem kabâdâ'ân iman sè kowat, ta' mempan ka ghodâ'ânna sètan, mandhâr padâ husnul khotimah kabbhi. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi ka'dinto mencium aroma wangi. Ro'om, marèksanè ka Malaèkat Jibril, "Ma hadzihir raihah ya Jibril?" Bâu napa rèya, Jibril? Dhâbuna Malaèkat Jibril, "Kanjeng Nabi, ka'dinto bâuna Masyitah." Masyitah ka'dinto rèng binè' sakeluarga tewas terbunuh secara syahid karena mempertahankan keimananna. Dhâri moljâna ro'omma tempadhâ bertahan 2000 taon sampè' dâpa' dâ' jhâmanna Kanjeng Nabi. Ro'om tempadhâ, Pa'. Napa sè terjadi ka Masyitah? Masyitah ka'dinto tokang soroyya ana'na Fir'aun. Nyoroy ana'na Fir'aun. Sèttong bâkto ghâgghâr soroyya takerjhât nyebbhut asmana Allah. "Astaghfirullah," ca'na Masyitah. Èjâwâb bi' ana'na Fir'aun, "Alaki rabbun ghairu abi?" Eh, tokang soroy, kakè andi' Tuhan salaènna tang bapa', eh? Èjâwâb bi' Masyitah, "Rabbi wa rabbu abikallah." Tang Pangèran, tang Tuhan bân Tuhanna bapa'na kakè ro padâ, Allah Ta'ala. Bapa'na kakè ro manossa, padâ harus manyembah Ghustè Allah. Takerjhât morka ana'na Fir'aun, "Awa ukhbiru abi?" Kabâlâ bi' engko' ka bapa', yâ. Ègheddhâk enga' panèka. Mon bâdâ orèng lebur du-ngaduwân, nèka mental ana'na Fir'aun. Bâdâ. Wali murid dâteng ka pondhuk. Nèka kadhâng ghulâ ngabâlâ ka yor-senior panèka. Wali murid dâteng ka pondhuk, bhunga, terro ngèrèma ana'na. Mè' yor atanya ka bâgiyân santrè sèkona, "Dâ' napa bhindhârâ kacong?" "Abuh, meller." Èkabâlâ aèbâ ana'na, ana'na sè andi' sala panèka. Nèka ta' mangobati bhindhârâ. Sè na'-kana' jân bellis, jân dhâddhi sè meller. Èkabâlâ bi' ana'na Fir'aun ka Fir'aun. "Pa', Bapa', tang tokang soroy rowa nyembhâ andi' Tuhan laènna bâ'na." Èpanggil Masyitah. "Ongghu Masyitah, bâ'na ta' nyembhâ sèngko'?" Èjâwâb bi' Masyitah, "Tang Pangèran, tang Tuhan, bân Tuhanna kakè Fir'aun padâ Ghustè Allah. Kakè bân engko' rè padâ makhlok, padâ manossa." Bellis Fir'aun, ngamok Fir'aun. Fir'aun nèka mon emosi, ra'yaddhâ èpatè'è langsung. Tapè mon emosina sampè' emosi luar biasa, nèka ta' èpatè'è bân peddhâng. Fir'aun makalowar sanjhâta andalna, andi' bâjân raksasa, Pa'. Nga' masjid nèka rajâna. Nga' mosolla. Èpakalowar bâjânna, èodi'in apoyya, èpasang mènnya' è dâlem. Masyitah bân kalowarghâna, bân lakèna, ana'na duwâ' omor 7 taon, 8 taon, bâji' omor 2 bulân. Ètanya'aghi bi' Fir'aun, "Masyitah, bâ'na pagghun ta' nyembhâ'â ka sèngko'?" "Pagghun, Fir'aun, engko' nyembhâ'â Ghustè Allah." Napa sè terjadi? Lakèna Masyitah èbuwâng ka dâlem mènnya'. Ghâring massa'. Matè è dâlem kabâdâ'ân mempertahankan iman. Sakalowarga ka'dinto mu'min dâ' Nabbhi Musa. Ta' gentar Masyitah, tarètan. Salaèn Masyitah nèka kowat imanna, nèka bisa dhâddhi polè rèng binè' nèka lakar la ta' patè èman ka lakèna. Èngkoro mon èsoro roma cemburu rèng binè' nèka. Jhâ' dhâddhi rèng binè' nga' rèya, bhindhâr binè'. Koro mon cemburu palèng ngadâ' kèng lakèna bâdâ è roma ta' èladhini, ta' èman. Nèka polana padâ berkeluarga kabbhi dhâggi'. Akhèrra èkoca' polè bi' Fir'aun, "Masyitah, mon kakè pagghun cengkal ta' endâ' nyembhâ sèngko', Calalana èontallaghina ka dâlem bâjâ'ân. Molar aèng socana kalowar, Pa'. Sakè' atè, èman ka kacongnga, tapè berrâ' sè adina'aghin imanna. Akhèrra ana'na sè 7 taon èontallaghi ghâring jhughân. Sampè' tersisa sè omor 2 bulân, rodhi' ghi' nyoso. Nèka rèng binè', ta' osa tè-patèya serro binè'an, ghi' ta' ngalamin. Mon bâgiyân sè andi' ana', bâgiyân sè pola bâdâ sè hadir dâri lowarra pondhuk, sè la andi' ana', arassa'aghi ka panèka. Tadâ' kaèstowan, kanèserran, cinta sè lebbi rajâ tèmbhâng so cintana embu' ka ana'. Nèka cinta sè palèng agung. Sè andi' pasèra? Rèng binè'. Rèng binè' nèka mon ka ana'na luar biasa. Lebbi ana'na ghi' teppa'na bâdâ è pangkowan, bâdâ è bellâ-bellayan, teppa'na ghi' nyoso. Imanna molaè goya, Masyitoh. Engko' ta' bisa mon onto' aleppas tang ana' sè omor 2 bulân èghuringngaghi, yâ, tapè engko' ta' bisa kèya adina'aghi tang aghâma. Molaè goya, sèket-sèket pon. Pola engko' jhâ' kalowarra noro'aghin Fir'aun, sè pentèng tang ana' salamet. Ghustè Allah aparèng partolongan memperkuat imanna Masyitoh kalabân cara antaqahullahu. Bi' Ghustè Allah Ta'ala bhâji' omor 2 bulân èpangoca', Pa'. Bhâji'na sè omor 2 bulân ngoca', "La taqlaqi ya ummah, Bu', jhâ' kobâtèr, engko' bân kakè mayu maso' sowarghâ abhâreng." Kowat imanna Masyitoh, sakalowarga matè èghuring bi' Fir'aun è dhâlem kabâdâ'ân syahid. Palajhârân ka dhân ghulâ bân panjhennengngan, nyo'on kowat iman, kalakonè amalan-amalan sè makowat iman. Tako' bâdâ orèng mangkèna sengghâk, "Yâ, makè sèngko' mon èsoro kafir ta' kèra endâ'." Makè sèngko' padâ kowat iman, pas satèya peddhâng engko' pagghun neggu' aghâma Islam. Jhâ' andi' bat-mahebat, jhâ' andi' gang-matenggang, mon karo bhâjâng sobbhun ta' bisa makala rasa ngantoghâ sampèyan. Jhâ' andi' aromasa kowat iman. Sobbhu bertarung bân ponapa? Subuh vs ngantok. Mennang pasèra? Mennang ngantok. Bânnè 1-0, 360 per taon ta' nyapo' malolo. Jhâ' andi' abhânta iman. Mangkana kaimanan ka'dinto bânnè bâdâ è panèka, tarètan. Ta' bisa bi' sampèyan èkarèna, "Engko' dhâggi' mon la matè, yâ, makè coba dâ' emma bi' sètan, engko' ta' noro'a." Ta' bisa, ta' bisa korban otak. Nèka rejekkèna iman ka'dinto bâdâ è atè. Mangkana dhâbuna para ulama, sètan nèka mon nyoba manossa, mon ghi' sehat nga' sampèyan nèka dhât-ngodâdhân. Ghi' ghâr-seggher. Sètan nèka nyoba, coma di belakangnga sampèyan akoto', abisik. Bin najwa, koro akoto', èsarèpo ka kopèngnga. Ghi' ta' maso' sètan, padahal sètan panèka, "Inna syaitan yajri bibni Adam majrad dam." Dhâbuna Kanjeng Nabi, sètan rè mon nyoba manossa, lebbi-lebbi neng dhetik-dhetik terakhir kaodi'na, nèka maso' ka bhâdhânna manossa, lèbât jhâlânna dârâ, saraf panèka èsontek kabbhi bi' sètan. Èsontek bân bius-bius cobâ'ânna sètan. Maka èkala' kasimpulan bi' para ulama, mon ghi' sehat, ngadhebbhin koto'na sètan, la kala. Terancam dhâggi' mon ngadhebbhin sètan ketika makalowar sekuat tenagana, terancam KO, tarètan. Terancam kala. Padahal nèka coma ghân bisighân la kala, mon sampè' sètan ajurgut maso' ka ghulâ bân sampèyan. Ta' jhungkala'an. Nèka sètan nèka, ghulâ bân sampèyan amaksiat nèka ta' toman ngatawèn ka sètan mangkèn. Sètan ta' toman peddhâng, ta' nyeddhing ka ghulâ ka sampèyan. Koro abisik. Èkoto'èn bi' sètan. "Wa' tolè, Cong, wa' parabân roh." Boh, la atolè kabbhi bhindhârâna. Èkoto'èn ka sè binè', "Pamapanan jhâlânna, wa' bâdâ sè ajhelling," jâ. Wah, boh, la ayer-lèyer sè ajhâlân. Koro èkoto'èn, kènga'è nè'-binè'. Kènga'è nè'-binè' sampèyan santrè, enca'an bahasa kasarra, padines. Padines nèka, harga dirina wanita ka'dinto fil haya, è dhâlem rasa maluna. Ta' osa mer-pamerraghi. Kadhâng èkoto'èn bi' sètan, "Parfumma korang bânnya'," jâ. Ka rèng binè', Beddhâ'ân korang jârèya, ya. Bi' sètan. Kakè mon karo ngangghuy sabun, karo ngangghuy sabun neppon, ta' beddhâ'in, ta' pasangin blush on jârèya. Yâ korang mapan, la atoro' adhândhân. Èlukis, èberri'in alès bi' Pangèran, ècokor alèssa. Bâdâ. Bâdâ rèng binè', nèka takerran bi' Pangèran nèka. Nèka takerran pon. Andi' jata bâng-sèbâng, èberri'in alès. Èkoto'en bi' sètan. Ri' èberri'in Pangèran è alèssa kakè jârèya ta' patot, yu. Cokor, kakè aghâbây alès dhibi' ngangghuy pensil. Èokèr dhibi', bânnè raddhinè nga' alèssa Sinchan. Nèka. Nèka karo lèbât koto'an, mon ghân koto'an la atoro'. Mon rè-sorè bulân Ramadan. Nèka ta' rèng polana teppan bâdâ pondhuk, ghi. Jhâ' sampè' kalowar dâri pondhuk liburan bulân Ramadan, rè-sorè binè'an, abâ'na santrè, abâ'na ghi' bâdâ pondhuk, adhâr-cadhâr, kèng nyarè malem. Ngabuburit kalowar kabbhi. Èangghuy mon èangghuy cadhârra, napa polè sampè' leppas. Èangghuy mon èangghuy, kèng parfumma jhârâ' 100 meter ghi' èkèdhing. Nyorebbhut cècèr bâuna. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi, rèng binè' lèbât bâu ro'omma èkèdhing bi' rèng lakè' ajnabi, padâ bân azina. Nèka ghân koto'an, tarètan, ghân koto'an. Ghi' abisik sètan, ghi' ta' paddhâng. Santrè lem-malem nèka bânnya' kadhâddhiyân neng pondhuk panèka. Man ka'dimman, baik santrè lakè', santrè binè', èkoto'en bi' sètan. Wa' orèng la tèdung kabbhi, jârèya paghâbhârengnga kakè, jârèya ta' èkoncè. Jârèya lamarèna ta' èkoncè, bâdâ pèssè 150, ghellâ' kakè kan ngataowèn, ca'na sètan. Kala' ta' kèra bâdâ ngataowèn. Atoro' dhâddhi malèng è pondhuk, bâdâ? Ta' bu-ambu la bâdâ kaèlangan malolo molaè dhuk-pondhuk. Nèka ghân koto'an la kala'. Dhâggi' mon la matè, yâ, tarètan. Malaèkat la semma', tenagana ta' enga' panèka. Ora'an keddhur kabbhi, ma' jhângghân sè akèkèddhâ. Jhâ' abhânta sampèyan la ta' kalowar sowarana. Èolok bi' kalowargana, "Pa'," ca'na kalowargana. Nyambidhâ karo kalowar angèn dhi colon, jhilèn bâr-kerbâyân. Ta' kalowar sowara. Napa? Tadâ' dâyâna, pon. Sètan kalowar muncul neng bâkto panèka dengan sekuat tenaga, bânnè ghân bisighân, èpakalowar kabbhi carana. Bâdâ sè tao Chris John? Mike Tyson, tao sè anyambit binè'an ta' kèra tao. Tao Mike Tyson kè'-lakè'? Mike Tyson rè bhindhârâ petinju. Petinju juara kelas berat dunia. Legenda. Mike Tyson nèka bhindhârâ. Nèka bânnya' sè ta' nyapo', na'-kana' kabbhi. Mike Tyson panèka mon atinju, mon è ronda sèttong, sè ètinjuwaghi tanang kacèrra. Kèng mon sampè' ronda ennem, ronda pètto', tanang kananna èpakalowar. Dhâddhi mon mosona Mike Tyson, ghân ronda sèttong, ronda duwâ' la KO, ijâ entar ka tanang kananna, ghân tanang kacèrra la kala. Sanèka jhughân, manossa mon ghi' sehat, bi' sètan nèka èberri'in tanang kacèr, karo. Karo èbisighin. Mon la kala ka sètan è masa sehat, bhindhârâ. Ghi' bâdâ è pondhuk la KO malolo ka sètan. Dâ' remma dhâggi' dhing la ngadhebbhâna malaèkat maot. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Maka di antara pelajaran sè bisa èkaollè bi' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kalowar dâri acara Isra wal Mi'raj, dhâddhi orèng sè lebbi sabbhâr, ghi. Along-polong sabhârengngan nyamana è pondhuk, pagghun la katemmon bân bhâreng sè cerewet, bâdâ, ghi? Katemmon bân bhâreng sè cerrè', bâdâ? Mon teppa'na orèng laèn kèrèman, ma' manyemma'. Kèng dhing abâ'na dhibi' kèrèman ta' sa'-kasa', bâdâ? Bâdâ bhâreng sè nyerobodhân sandal. Nèka. Bâdâ bhâreng ta' toman mellè sabun bân sampo. Salanjhângnga ngampong. Enga' nèka pondhuk lè'-alè' bhindhârâ, nèka sampèyan èlatè katemmon bân bârnana tabi'at-tabi'atta manossa sopajâ dhâddhi pribadi sabbhâr. Kalowar lobâr acara Isra, sènga' dhâddhi orèng sabbhâr. Jhâ' sampè' bâdâ kadhâddhiyân-kadhâddhiyân polè neng pondhuk atokar. Bânnè panèka, bânnè tempatta. Mon atokar entar ka arena, Pa'. Dhâddhi petinju sampèyan, dhâddhi pegulat. È pondhuk bânnè tempatta adu ora', è pondhuk tempatta sabbhâr. Jhâ' rèngan nyala, nyamana la bârnana manossa. Jhâ' rèngan la nyala ka sèngko', ngoca'èn ka sèngko', nyamana la bârnana manossa. Kanjeng Nabi ngalebbi'in sè èrasaèn. Dhâddhi, kalowar dhâri acara Isra, santrè lakè' binè' kabbhi kodhu nambâi sèfat sabbhâr, ta' ènggi? Kalowar dhâri acara Isra harus semakin rajin memupuk keimanan. Lèbât ajâgâ atoran pondhuk, ajâgâ dhikkèr amalan-amalan sè èparèngaghi bi' ghuruna, pacakang dhâri è pondhuk, paistiqomah, patuh ka atoran è pondhuk, insyaallah kalowar dhâri pondhuk, barokana Isra Mi'raj è malem mangkèn, dhâddhi manossa-manossa sè adhu, sè mapan, sè sèpa', sè paraddhu ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Jhâ' la nyaman sè hadir santrè kabbhi, Tad, nèka dhât-ngodâdhân kabbhi. Nèka mon jân bit-abit èlanjuttaghi, pas karo orak-oraghân panèka. Bânnè valen, bhindhârâ. Apa èrak-sorak bhâghellâ'. Pon cokop, ghi, sè pentèng mandhâr manfaat, ghi. Patartèp, abâli ka mar-kamar bâng-sèbâng, terrossaghi aturan-aturan, napa sè andi' afalan, terrossaghi afalanna, sè amottala'a, terrossaghi mottala'an. Cokop bânnè polana andi' acara, pas samalem sampèyan apèsta, ghi. Dhâggi' polana pong-pong bâdâ acara, pas samalem koro musèmowan. Lagghu' ta' nyapo' sobbhu, adâ' ghunana Isra'an. Nèka palèng abâli ka pon kamar masing-masing, lobâr pon acarana, ta' osa sampèyan parlo engko' satèya polana lesso bhâghellâ', engko' lagghu' libur, kèyaè tadâ', sala malem bâdâ acara. Pas ngala' man-sanyamanna sè tèdung, empon, ma'lè bâdâ buwâna acara Isra wal Mi'raj, mandhâr padâ bisa barokah kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, korang lebbina nyo'on sapora. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم فصل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حمدا وصلاة ننال بهما يا رب يا كريم سلامة الدين والدنيا والآخرة من الآفات والآهات والمضرات والمشقة والبليات والفتن والمحن والأوجاع والأسقام والآلام ما ظهر منها وما بطن. حمدا وصلاة وسلاما. أوصل وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا في هذه الليلة، وما تلونا في هذه الليلة من كلامك يا رب يا كريم، ومن سيرة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ومن صلة الأرحام وإكرام الجيران، ومن تواصي بالحق والصبر، واجعل ثواب ذلك كله هدية واصلة وبركة شاملة نهديها إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى جميع العلماء والصالحين والأولياء والمجاهدين، وإلى آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وأجدادنا ومشايخنا، وإلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.